c'è un po' di gioco ecco ma hai visto ci sono una parma di un bambino ah allora guarda guarda ma ti ho fatto sempre a vedere tutte le occhi erano cimici guarda aspetta no mi fai fermo eh tanto io te lo ti fa bene anche che mi stai smarrato ha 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 ho un mio amore che mi fai mi fai che mi fai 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 oh mamma ma che c'è il gatto ah quel gatto si è già soffiato hai visto che grande che hai visto mi fai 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 mi fai